Ups. Oh, 1, 2, 3. Blue. Okay. Sino tinawag mo? Binigay mo kay kuya tapos magalit ka. Alin dito? Sa kanya mo na yan, kuya. Tinapay palang binigay sa'yo, kuya. Hindi yun toy. Oh. Be. Hawak ka na. Salamat po. Sige na. Be. Salamat po. Oh, wow. Sabihin mo. Open. Oh, salamat po. Salamat po. Ninang Glo. Oh, bebe. Sabihin mo. Be. Sabihin mo po, Merry Christmas. Salamat po, Ninang Glo. Salamat po, Tita G. Sabihin mo, Merry Christmas po. Salamat po. Hi. Kubo. Kahit. Aman. Ang halaman. Doon. Sari. Nas. Singkamas. Talong. At talong. Gilas. Sigarilyas. Mani. At mani. Sitaw. Mamaya na yan. Sitaw. Tataw. Patan. Mani. Kundol. Godol. Patula. Tulak. Upod. Apod. Kalabasa. At saka meron pang labanos. Kuya, sit ka na. Kuya, sit daw siya sa'yo, kuya. Hindi marunong, kuya. Sige, yan mo na. Paano dance nila? Oh, dandahan. Aba. Way kadula. Shh. Pahamag, oh. Gabi na. Ay, tama na. Huwag mo itulak, kuya. Pakipaglaro yan sa'yo, kuya. Oh, doon na. Love na doon kay kuya. Hug mo muna. Hug. Pinagtabuyan ka na ni Marites pero nakakita ka pa rin dito. Anong kalukuhan yan, Joanne? Manipis yan, ha?